Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ini gaanlanti kuutu osu Nationale Assemblee, da na tapu fu den wooko 13 dei fu oktober di pasa de, ne naki amba teke tu wet. A e go abaa den wet seksuele intimidatie nanga gelijke behandeling arbeid. Na so gaanlanti e piki kondee. A minister fu Arbeid tyai kon a fesi taki den tu wet ya so den o wooko taanga taanga na tapu. Den tu wet di den teke ya na gi a particuliere sector, ma gi a publieke sector dan a ini 12 mun ten dan ete wan wet o dien in na Nationale Assemblee gi dati, na so gaanlanti e piki. A interim management team fu Korps Politie Suriname, KPS, na tapu feeda 14 dei fu oktober di pasa de, den ben abi wan kuutu nanga president Chandrikapersad Santokhi, pe den tyai kon a fesi a wooko di den poti kaba gi president. Bika a de so taki na a ini den mun di pasa o baka, da a ben seti a wookoklu ya fu luku sani fu den sikowtu KPS, fa a Korps Politie Suriname mu orga go moo bun. Na so gaanlanti e piki. President Chandrikapersad Santokhi ben abi wan taki makandaa nanga a premier, dati na a vicepresident fu Canada. Na tapu feeda 14 dei fu oktober di pasa de, da den ben abi a taki de na telefon, pe a premier fu Canada akisi president Santokhi fa a e pakiseli abaa a sani di e pasa nownow a ini Haiti, pe a situasi a ini Haiti e kon moo erg. President Santokhi tyai kon a fesi taki a poti na pampila kaba fu abi wan kuutu nanga ala den president a ini a Caribisch gebied enke fesiman fu CARICOM fu taki abaa a pistoli ya èn ook tu a yeepi di Canada wani gi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.